ang aton nga takna abyan kag yari na diri sa aton nga studio mismo sa DXKI ang aton guest para sa aton talakayan portion. So para lawig-lawig ang panahon nga maka iyang guest doctor para sa talakayan angot sa Colorectal Cancer Awareness Month. Ari ang aton nga makaupod live sa studio. Reuel Magan ang aton gastroenterologist diri sa siyudad sang Koronadal. Good morning, Doc JR. Hello, good morning. Is this on? Yes, Doc. Go Hello. ahead. I'm so happy to be back here live. Previously kasi nasa phone patch lang. So right now, I'm so happy that I have a window of opportunity to be physically present here to grace our audience, and also one way of reunion sa akon pinalangga ang radio station. Wow. The last time you were here, doctors online nga local to, lain pang studio nato, no? Tama. So lawig-lawig na nga panahon nga wala naka-live diri si Doc. Of course, and it's ano man gid, no? In line to that, no? March is a Colorectal Cancer Awareness Month, and it's being celebrated worldwide. So part na sang kausa ko bilang gastroenterologist, no, to impart knowledge, no, of this disease, no. Yes. Colorectal cancer. So let's talk about colon cancer, ang mas common na nabalaan namon nga tawag sina. Yes. Ano ning colon cancer, Doc? Can you explain sa perspective sang isa ka doktor para maintindihan namon nga mga pasyente? Okay, so actually colon cancer by the word itself, no, so it's a cancer or a carcinoma that arises in the colon or a large bowel. So it is said na it is amo na siyang pinaka-common nga cancer of all the GI tract. And it's also the leading cause of cancer and death, no? Wow. Third most common and third most cause of morbidity or worldwide, no, of all the types of cancer. Even diri sa aton sa South Cotabato, Doc, taas pud ang kaso sang colon cancer. We don't have a local data po ngayon, Miga, pero May ara gid mga pasyente. I have, yes, me as a gastroenterologist na do referral physician, no, of this sakit. Madamo gid. Almost daily I can see it daily, no, sa akon nga clinic, and to my routine endoscopies. I can see it daily. Yeah. Okay. So yeah, that's why I want this talk na amo sini about this colon cancer. Ma-aware gid ang mga pumuluyo. Ang pinakanami sa tanan, no, although it's one of the most common, it is deadly, but kung ma-apply nato ng proper na screening na modality, it can be preventable. Of all the types of cancer, I think it can be preventable. Okay? Kay ma-detect siya. Of course. Ma-detect siya, you have may ara kita sang pamaagi nga ma-detect siya, no? Early, kung mag-abide kita sa proper nga screening protocol, pwede nato na siya ma-prevent ang amo nga klase nga cancer. So, din siya usually gid ma-detect, Doc. You mentioned ang large intestine, dira? Yes, no, the large bowel or the large intestine, it composes of your colon, no? Ang a large part of it, your colon, and ang pinakapunta niya sina is the tumbong or the rectum and the anus. So tanan nga mga cancer nga naga-arise sa sina nga areas ang imulawas is called colorectal cancer. Yeah, so ano na siya, very important na siya nga type of cancer kay ara siya sa sulod sang lawas. Yeah. Kung early nga stage sang sakit, almost no symptoms. Almost no or non-specific symptoms. Do pareho man siya sa iban nga cancer nga daw ay lang kamabatsyagan, no? Yes. And kung magka-symptoms gid man siya,
it may indicate na mas advanced nga form of the disease na. That's why Okay. that's why it's our advocacy bilang gastroenterologist na we should abide sa tama nga screening protocol. So kung may history sa pamilya Ayan. na amo sina no, dapat gid id-id kaya sa pagmonitor man Yes. sa imong lawas, no? That's a very special population, ang mga may ara sang family and personal history sang cancer. So ang screening protocol sa ila is different, but there's also a screening protocol para sa average risk ng mga tao. And Ang it's different. average risk ano naman ang kategory? Okay. Kung maghambal kita sa average risk ng mga tao, these are the type of people nga wala sang family history Okay. kag wala sang current symptom. So high risk atong may ara sang Tong high risk, of course, tong may ara sang family and personal history. Pero kung maghambal kita average risk, Oo. amo ni siya ang nabilong ang kadamuan nga tao. So kung maghambal kita average risk, ang previous nga recommendation nga ginset sang guidelines since 2008, naga-undergo kita sang screening, no? Ang word nga screening is a method nga ginaobra naton para ma-detect ang isa ka cancer early on, no? Before pa siya nga magdako or before siya nga maging incurable. So amo nang mga screening method naton, which I will discuss later, no? Sige. Pero in overview, nagahimo kita sang screening protocol sa mga pasyente nga average risk, no? Hambal sang 2008, nag-start kita sina at the age of 50. No? Meaning wala ka symptoms, wala ka family history. When you reach 50, Oo. nag-undergo kita sang screening. But, Okay. according to the studies, right now, may abis ang current studies from 2013 up to 2020, nakita nato, no? There's this study of 50 countries, nakita na more than 27 out of 50 countries may ara sang incidence sang colon cancer nga nakita on younger individuals less than that screening Uy. age. Oo. So gin-recommend sang American Society of Cancer nga i-decrease ang screening age from 50 to 45. Okay. So worldwide, amo na ning gina-adapt naton. By the age of 45, if you belong to this population, you are an average risk, meaning wala ka sang family history, wala ka sang symptoms. Oo. Na 45 years old is the start of the screening for colorectal carcinoma. Okay. Okay? So, amo na no, kung mag-edad ka na 45, mas maayo nga magpa-screen na gid. Yes. O sige, explain mo doc sa amon ano ang nagakatabo pag once nga may colon cancer ang isa ka individual. Okay, like I said, no, ang colon cancer, since ara siya, tago siya sa lawas, so wala siya sang physical manifestation from the outside Okay. nga symptoms, no? Sa early stage sang sakit, almost no symptoms, no, or very non-specific. Pero as it progress, ang symptoms naga-vary, no? So makita na naton sa mga laboratorio or physically ang pasyente may ara sa mga symptoms nga gina-experience. So example of it, no, may ara sang unexplained nga anemia. So maghambal kita unexplained anemia, nubo ang hemoglobin or lapsi. Or sa laboratorio nakita nubo ang hemoglobin. Kag may ara kami na ginatandaan dira sa hemoglobin kung ano siya, kung microcytic hypochromic, may ara na da sang certain clue nga ginahatag sa doktor, no? Naghambal nga may anemia, no? Meaning may ara sang blood loss nga paggamay-gamay nga nagakatabo sa lawas sa isa ka pasyente. Okay. Tapos may ara man sang mga sang mga symptoms, no? Very common, weight loss, no? Weight loss, nagasakit ang tiyan, nagapamuson sang dugo, or nagapresent sila sang intestinal obstruction or barado ang ilang colon. But all of this, like I said, these are late findings. Oo. Okay? Sa umpisa hindi mo na mabatyagan, Yes. no? Yun. Early detection, doc. Paano nga early ma-detect ang ining sa isang sakit? Okay, so
naghambal ako kagina nga if ang isa ka tao may ara sang increased risk, no? Lalo na kung may ara siya sang family or personal history sang cancer. We need to do a diagnostic nga screening, no? Pati man dito sa mga population nga nabilong sa average risk. So, may ara kita mga invasive kag non-invasive test, no? So, maghambal kita non-invasive meaning Sa gawas sa lang. gawas lang, no? You can send a blood sample, you can send a stool sample, or you subject sa imong lawas nga mag-undergo sa mga imaging, no? Like CT scan or an X-ray or a barium studies, no? So amo ning mga ginatawag nga non-invasive test, no? Ang common sina diri sa aton nga available within South Cotabato is we can have the fecal occult blood test, no? Meaning may ginatest ang aton nga higko, ginahibalo dira kung may ara dira sang any form of bleeding, no? Nagakatabo sa aton nga higko. May ara sang more specific test nga na ang FIT nga ginatawag or fecal immunochemical testing, pero unfortunately hindi siya kaayo gid available na, pero mas specific to siya and mas sensitive to siya for colon cancer compared to a usual na fecal occult blood test. Okay. And may ara kita sang invasive test which I do every day, and I think this is pinaka Common. So, gid, no, biggest bang for the buck kung baga pa, no? Kay nga nang visually makita mo ang sulod sang colon, makita mo ang different stages niya kung in actuality may ara ka sang option. Me as the endoscopist, may ara ako option kung tanggalon ko siya, makuha ko siya sa pungango. So kung nagapatubo pala ang cancer, mahambal gid naton nga preventable siya. Okay, then we can send the specimen for biopsy and for prognostication after that procedure. So amo tong mga screening procedure that is available, no, within our locality. So, ano ang i-consider nila kinanglan mag-undergo anay sa tong non-invasive test? Tama ba na? Yes, actually, when you reach the screening age, no, whether you are high risk or average risk, it's up sa tao kung ano ang preferred niya nga modality. Okay. Oo. Mas kung nahadlok siya magpa-colonoscopy, pwede siya sa tong non-invasive test, anay, no? But then kung ang non-invasive test nga to would say that it points more nga kailangan sang invasive test, then we can offer colonoscopy. So, ang flexible sigmoidoscopy and colonoscopy is just an outpatient procedure. I can do it very, very fast, like possibly at around 10 to 15 minutes. It's an outpatient procedure. And pero prior to that, gina-cleanse natin ang bowel before natin silipon. So yeah, ang na siya ang aton nga preferred na screening modality, which is flexible sigmoidoscopy or colonoscopy. Ayun. Hindi pa na, Dok, ng daw mabudlayan. Daw mo nang alang-alang sa Yes. No? So, pwede mo i-explain sa ila para hindi sila Actually, the reason siguro, one of the main reason nga underutilized or underprescribed colonoscopy, no? Unlike sa makita ko to other countries or to other places in the Philippines. No? Probably ang financial status nag-matter, but may ara-abi pa maagi para maubra ining colonoscopy nga ni, no? May talagang mabigyan ng paraan to make it more affordable, no? Kada maging doable sa isa ka tao, lalo na kung may ara siya sang risk, no? May ara gid sang pamaagi nga maubra ini nga hindi gid magastuhan gid. Okay, so nahambal mo about sa tong discomfort, no? Miga Joy, maghambal gid akong yes, of course may ara sang discomfort, pero ako bilang endoscopist ginabana-bana ko na ang kung makaya sang pasyente nga awake or kung preferred gid sang tao yang ubrahon ko ning wala gid siya may madumduman, probably I can call someone nga patulugon inang pasyente. Pero 90% of the time, I do it na awake or semi-awake.
Okay. So, pwede isolate lang siya. Pwede daw. siya, kung iya preference siya nga, kaya kung nubugid ang iya pain tolerance, Oo. kag hindi niya gusto ma-trauma gid or hadlok siya sa mga amo sini nga procedure, Oo. pwede siya mag-option nga totally Matulog. asleep siya, nga wala siya may madumduman. Then, Ah. 10 to 15 minutes after, she will wake up or he will wake up, tapos na ang procedure. Okay. So, para lang So, pro ara sa imo ang choice. ara sa isa katawang choice, yes. But like I said, it can be doable, no? So, actually, sa mga young and taas ang pain tolerance, pwede gid nga wala na sang any sedation. Depende ginaabi sa technique sang endoscopist, no? So, ano How to nang make- ginahimo sina Doc? May ano na, ng makita na kung ano ang Sa sulod. sulod sang Yes, mga tinae. May ara So, bali ako sang daw flexible tube nga may ara sang camera at the end, no? Then it will go sa inside, no, sa colon, no, until ma-reach niya to ang punta sang colon. Okay. Then i-evaluate dayon ang whole length of the colon kung may ara sang mga Oo, ano ang pathology sa mga sulod. ginalantaw nyo dito, Doc? Anong mga manifestation nga posible ni may cancer? Of course. Kasi syempre, ang colon cancer, nag-arise na siya from a colon polyp or adenoma. So, ginalantaw So, nyo kung may polyp dito, Yes. no? So, bali, nagpatubok gina siya from a normal colon to adenoma to cancer. So, amo na bali ang most na progression niya. So, kung polyp pa lang siya, pwede na natin siya kwaon, no? From the colon. Pero kung cancer siya, sa sulod, makita gina sa sulod kung ano itsura ng cancer. Usually, it's... Anong picture sina, Doc? Pwede mo ma-describe? so, pwede niya mabarahan ang buho sang colon. Ano, no? bukol na siya? Bukol sa sulod, yes Okay. po. It is kung tisa nag-ulcerate siya, gamay mo lang nga tandog, gadugo siya. Kaya pala may mga dugo imo bowel, no? Yes po. Then, ginakipot niya ang buho sang colon. So, pwede Kudayan ka Oo, so bawas. pwede niya gid nga magsirado siya or magka-symptoms ka nga daw barado ang imo nga colon. Okay. So kung magpagsulod sa colonoscopy, makita mo gid siya kung ano na lang kagamay ang buho nga nabilin kag kung ano ang nakaon niya sa wall sang colon. So amo nang itsura niya Ano sa na, sulod. Doc, makabatsyag kang sakit chan mo? Mamo Of na. course, pero that is a late finding, no? Pero mostly amo na abi ka katabo no nga So kung gasakit na galian chan mo na daw, hindi mo balaan kung anong rason. Posible gali nga ng end stage na sa yes, it could be na siya, mas advanced form of the disease na, no? Okay. Mas meaning, mas dako na ang, ay hala, may precancerous gali to siyang ginutod ko nga polyp. And it's so happy and very rewarding sa akon bilang doktor nga makahambal ako nga ang sakit nga ni is very much preventable. So nahambal ni Doc nung pabata ang mga nagkakaroon sang cancer, no? Ano kaya, Doc, ang mga factors sina? Ay, Do you very have good, idea? no? Oo. Sige, I think this, we need to talk about this. Yeah. It is very important. So, hambal sa pagtuon, ang mga countries, no, na ang usual diet is high in meat and processed food Oh, yeah. and sweets. Ayan. Yes. Ano ba? It has a Nako. high correlation with Oo. disease burdens ng colon cancer. It's a proven fact. Ah, So kung high intake of meat, fiber, gid gali low ang kinahanglan, fiber, no? yes, Fiber, low gid. fiber. Para, kaya mo nang gasilhig daw sa aton colon, di ba, ang Yes, fiber. it has balance. antioxidants too, no? Most natin yung mga fibers. So kung ikaw alin tong bata ka, ang hilig mo ya kat no, the ultra processed food, so do industrial na siyang additive sa pagkaon. oo. Tungod Naghahambal. sa chemical ba na to? Oo, yes. Kay industrially made na siya nga ingredient, nga ginadugang sa pagkaon para ma-preserve lang pagkaon. Oo. Naghahambal ang pagtuon nga if ang tao may increase sa pagkaon sa amo sini nga klase pagkaon, it is correlated gid sa taas nga incidence ng colon cancer. Tapos may ara pa ni gani sang isa ka pagtuon sa isa ka mutant mice, no? Gin-feed siya sang
high fructose corn syrup or HFCS. Though 20 grams of this high fructose corn syrup, equivalent na siya sa 1 can of soft drinks in a day sa human. Kagin studyhan ang mice nga ni nga may amusin nga exposure, mas taas ang iyang incidence ng colon cancer. So probably it applies also to humans man. Oo eh. So amo to siya in a nutshell, high intake of fat Meat. of meat, Oo. low fiber, Oo. high in processed foods and salty food, and high in sweeteners, no? Isa gina sa mga killers na naga-cause ang And that colon cancer. does not apply only to colon cancer but sa iban pagid nga sakit, Yes. di ba, Dok? Kaya culprit gina siya. Yes. So likaw-likawan nato na siya Opo. nga diet. Like ay sa pagid very important pagid po Miga Joy is that ang colon cancer is syempre genetics. Part of it, a large part of it is because of genetics. Taas ang risk sang mayara na history Sa pamilya, no? Genetics, but ang environmental factor like sa aton nga the food that we eat, it becomes a very significant nga risk factor. And at the same time mga inflammatory conditions ang bowel. So amo gina siya genetic, environmental kag inflammatory conditions. All of this ang interplay sini amo na naga-cause ang colon cancer. Oo. Ayun, so kinanglan na bantayan nato ng aton mga ginakaon, di ba, no? Kag ang history sang pamilya, no? Lifestyle, yan. Kung nang budlayan magbawas, Dok, ano ang mga i-recommend mo sina? Usually, like I said, no, kung magbudlayan magbawas or constipation, it could be a functional disorder or it could be a manifestation of colorectal cancer. So, there's no other way na ma-evaluate na. But colonoscopy. Colonoscopy or any imaging modality. Pwede X-ray, pwede CT scan, or we can do the C-lip or the colonoscopy. Pero generally, if the patient would complain of a constipation sa akon, ginahibalo ko ginaanay kung anong risk factors, no? Kung I-assess sana yung gina-assess ginaanay. Wala mo ko gahambal nga tanan na naga-constipate, may amo ginadayon ginaisip ko. Pero gina-assess ko ginaanay ang iyang risk factor, no? So I give mga prescription medication, mga laxative, or I increase the fiber intake para ma-alleviate atong kung complain niyang constipation. Then gina-risk assessment ang pasyente kung anong risk nga sa iya. Kung mas i-prefer niya tong non-invasive, tong ultrasound pwede na ba? Actually, ultrasound is not part of the screening. Kaya damo ma-miss sa ultrasound. It's very operator dependent. Okay. So may ara sang iban nga mga non-invasive test pa Miga Joy nga gina-recommend rather than an ultrasound. Atong hambal mo nga hindi common diri pero available ba siya? Available actually fecal occult blood test, atong FIT, no? Fecal immunochemical testing. Enema, no, barium enema or a CT scan, all of this have are available, no, sa diri sa aton sa South Cotabato. Yeah. Kung plano nila mag-undergo sina nga mga screening, mga pila ang i-preparar nila, Dok, sa non-invasive kag sa invasive. Give them idea para mabudgetan di ba, no? Kay diba mag-abot ang bonus sa Mayo, tama na diba? siya, no? It becomes a factor. So mas Mayo kung iplanuhan nila, di ba? Sige. Ang fecal occult blood test, although taas gid kaayo ang iyang false negativity and false positivity. Meaning pwede magmali, no? Regardless of the result. Pero kung positive siya, possibly mag-lean kita more towards the other test na after the fecal occult blood test. Pero ni siya, barato lang man siya. I think it would cost around
500 pesos max. Oo. Ang mga iba naman nga test, available na budget nyo karon kag daw gaduda na kamo kay ginaskwento na ni Doc ang mga possibilities. Yes. So umpisahin nyo anay diri sa non-invasive, non-invasive diba? test. Ang CT scan sa akon nga pag bana-bana sa mga prices ng CT scan within the city, the whole abdomen CT scan with contrast, usually it ranges from 18 to 21,000. Ang colonoscopy procedure, no, kung none or mild sedation, usually it costs around 13 to 15,000 on top of PhilHealth. Okay, so mas ano pa man gali ang no colonoscopy mas barato kaysa sa CT scan. O di, may ideas na kita kung hindi naton i-prefer. Whereas no dito sa colonoscopy makuha na dayon kung in case may makita dito ang doktor, 'di ba? No? Pero ang gusto ko ginaabi po, Miga Joy, nga i-stress out is that kung may ara ka sang risk, and you think you belong to this population that needs screening, do it as much as possible. No? May ara sang pamaagi As through the early as assistance now, program. diba? I think amo nang pinaka nami within our vicinity kay may mga assistance program. I can help you with Ang it. PhilHealth may ano po sila The provision. PhilHealth has a deduction for that, no? No? Pabor na sa gobyerno sa aton. And ang mga gastuson on top of PhilHealth, may mga assistance program dire nga kung option gid nila. So wala sang rason, no? Nga kung ikaw, if you think you need it, hindi na pagpadugay we can help you with it. Yes, oo. Doc, ano ang treatment kung halimbawa na-detect gid man? Okay, so as of the moment, no, surgical option ang the only curative na modality. Okay. Ang surgery, no? Kung localized disease pa lang siya, ara pa lang gid siya sa colon, wala pa siya nagalapta, taas gid ang 5-year nga survival po. Miga Joy. Even sa mga limited nga metastatic disease, like may ara siya, nagalapta siya sa mga lusay or sa mga pangadlay or nagalapta siya sa one part of the liver, no? So kung pabayaan mo, mag-spread pagid gali na sa iban nga partisang lawas mo. Pero ano ko po, gusto ko pa na i-stress out nga hindi man sila madulaan sa pag-asa. Kaya because as the technology is evolving, no, sa technique advancing, no, from diagnostics through to treatment, no, both in surgery or in medical, no, may ara kita mga discoveries sa mga bulong currently, no, compared to the previous decades, mambalgi kitang mas nami ang survival rates ng mga pasyente nga may colon cancer sa subong. Ano kalawig ang medication sina Doc? Actually po, Miga Joy, it depends on the staging, no? So, kung early pa, kung early, makahambalgi kitang ang cure rate niya kataas gid. Pero of course, ibang usapan kung ara na kita sa stage 3 and stage 4, no? Pero amo na siya gid, naghambal kita nga inversely proportional gid ang survival rate sa stage sang disease. So mas early, habang wala pa symptoms, screen ka na. Kung may ara man sang symptoms, come see a doctor, have it tested. Kay amo gina ang amon nga gusto nga mabalaan sang tao nga kung the early stage sang disease mas curable gid siya. Yes. Lastly, Doc, para sa mga tagpalamati naton, prevention, Doc. Paano ma-prevent ang colon cancer? The only prevention na beneficial is to ma-abide sa tama nga screening protocol. Wala sang any vitamins or magic drug para mag-prevent, no? Only identification sang imo nga risk. No? So amo gina siguro ang pinaka nami nga gusto ko ipa-athag sa mga aton nga mga tagpalamati nga kailangan mabalaan mo ang imo nga risk factor, no, sa sini nga klase nga sakit. Kay damo dira nga nakibot na lang gid, no? Amo gina most of the time, no? Oo, so Kag kita by nature though
pupungol-bungol, Kung wala pa gani batyagon, Oo. hindi, kung hindi pa gani nang daw tagumatayo na ni magado. Amugid, no? Pero di Pero ba? laino na naton, May no? lainon tanan na amo na nga mindset, Oo. no? Kay it's preventable, it's curable if it's early, di ba? Yeah, kag lesser pod ang gastos pagka early mo pod siya. Tama. Ma-detect. Tama, gid. So, prevention is better than cure. And lifestyle check, di ba? Lifestyle check, no? Like I said, atong kagina nga mga modifiable nga risk factor tong environmental exposure on the food that we eat, no? Yes. Amo tong hambal, no? If fund ka gid ya sang high meat intake, high processed food, high salty food, high sweetened food, hindi na siya nami. Kasi may mapukaw nga mga cells sa lawas. Consider changing your diet. Okay. So, Doc, kung interesado sila ang magpa-check sa imo, where do you conduct clinic sa diin ka? Actually, no, I have my clinic here before ako mag-study leave. Ako niya clinic ara dira sa Magan Gastroenterology Clinic. Sa may Osita Block 2. Ang landmark lang is sa Yellow Bus Terminal, no? Sa harap sinang Yellow Bus Terminal may ara na sang street, no, sa likod sang Home Solution. So ara ako dira. I hold clinic almost daily. From 4 p.m. hanggang gabi until nga may patient ka ma-accommodate. So, from Monday and even sometimes in Saturdays. Oo. Ang mga hospital, Doc, nga kung sa din Hospital, almost all of the hospitals in South Marbel Park. and in Tacorong. Okay. Ayan. Thank you, Doc. Kay naghapit ka gidri bago ka maglakat sa imo nga. Oo. Kay Brad Rumeld nga temprano padaga pamati. Good morning.